Kebang macam ni borong ni thani wono sini ri cum ekdom kesam nani kogya tam ke je jani janogo kebang ma jorao tamung sini besabuti rok phat ke tori thango ri paimani ketal paimani abo daktino sagi angi thangka ke abo hai ri rok ba kebo saisto ngi thangka noni sudrok ba sadrok saglia abo hai rok tong thangkai norok ang bai contact lagi ang abo hai ke thumui dongo tangai ngangkai sini naidi kaisani nogo chukya te kaisani no pungo thangai abo hai chugui manu ke abo hai ke no ang jotono no request khainai nong nogo jodi na abo hai ri chagya rok bosani chaglia nijini chaglia ani logi sungni ri rok chaglia asuk kesamya solidrop tongo ngangkai norok ang bai please contact lagi nok khungtamni ri chumma mukha chrai khonai tai bongni nijeni bong logi sungni ke ang abo hai koyekta kami je jaga ekdom chugya abo hai kami roko talangi bo bakha tai ba noro tongkho ang taisa thumui je jaga chini nangkuk mani am hai jaga roko thangli bagai ri nei ni tongo abono tabuk main kok ge abo hai sinai di sini wan chuk mong roko sung kisa salai lainnya ni nangka keboni nukhungo abo samungo nangya chugya pia nini nukhungo je samung nangya chugya ngi tongmani no abono keboni nukhungo hangka abo se nangkuk mani ngi tongo pia chengbai cheng abono kaham ke slai lainnya ni ringya ba sini hamdak laimano chung bolaina ringya ni bagai sini je abo hai kebangma ricum kelaijak nogo tongo humpano samung chugya ngi no kelai tong ang koyekdin sekang rokbo sini chino rogobo chung abo hai no kelayo jarawo chini bahai no jara chagi angi thango 30 size rok tubi phegen ko onek somoyo chigon size rok kelai thango ekdin kanmani porewo chung sud rok kanimi angi thango pia abo chini nogo hai khiklai donjago kuno samgo chugya himnang ke ba hakachi si kannang ke ba kanimi gai kebangma ri tongo kebangma nok nukhungo pai tu bukha koyekdin nangkha ani hai solo buini bo ganawo saljak rok pai tu huni chumnamu chunglia pia ari rok kaham no tongo haibano ang chumjagya kanjagya angai nogo haino magana klai tongo pia nini haino magana klai ton mani ari chumrok kebuni nukhungo ngangai je tri chugya paimia ngi tongo kebangma nok rogo tongo besabuti kebangma aba hai rogo thanga angkai bongni abo bongno riwiri khangkai nini ke chugya tei khorokchani bagi hingangkai nini chugya no bongni ke belai nangkugui tongo nangmani ingo ambagai angobo hake wan chuk mung katal wan chubui obno step na haka ani nogo je tongmani tang am hake no riwi tongo ani chrai khonai ni tai bo norok ni bojodin am hai interest tongo ngangkai norok bo bai thang bo rina khari mano ara ani bisinti bo norok rina ni ngangkai norok ang bai contact lai nongni aroni je ri chum tongmani abono norok nargi tondi khumulung ni khoroksa khorok ni ang bai contact lai kya bong nera baba hai ri chum kobang ma tongo borok hatui tono ang koikdini bisingo Agartala eba khumulung thangangkai ang abono tubui phainai chini yang long trai belet kebang ma kami tongo kebang ma pararok tongo je au je nini nukhungo chugya ni tongmani borok man khangkai bong ni bagi belai khatu tungo tai bong bagi belai kheno samungo chugo tabuk bo aba haike ang koikdin sakang Agartala ni tubu mani bong ni basa sakango keram tongmani tak kisa saistungi thangka abon bagi koyekdin cuma bai koyek sabta cuma bai koyek mas cuma bai nyotai cuma lia kan malia aba hairok rohoka anor tak bote bek thaja tongko serango bakha tamokha ang asu advertise thailia gai tabu bani nogo tongko gai kebono kebo jodin interest tongkai ang bai thang norok ano messenger phano ba comment ani live video norok text laidi nong thikana redi ang baithang no phaiye nongni thani o thumui na phainai tei belai nangkuk mani jaga utlangai chugya jaga utlangai ang bagi ruinai jotono no belai hambai sarik kaham jeng abo haike nung ang jeng jotono chini hamjak laimung no jengom haike pilai tongkhangkai chini bebagono jeng chini hoito je nangmani rok jeng chugui thanglai nai